Hambai norgatnana tini ang Shibakar Debbarma ngkai ani kami ngkai belchora khai ngkai tei ang tabu kisah kongno ang share khlainai tei ani testimony sana thangai tongo je ang bahai ke kubui kathang kai torno wngkha aboni sekang ang tam tongmani tei aboni ulo bahai ke butui tam wngkha abo no sai kharenai kok wngkha jefru ang hamya klaika 2012 o je ang class 12 poi tongmani ang test porikha rena nei reading jak nei jora ono ani sako hamya ano kobulkha e hamya no ang hamnani bagai kabang ma doctor of naijakha tai chinti brasarok to je uzai ni joton poito klayo ang ma pro poito klayo ege ang ham hai motai rok klai trengkha te kabang ma je ngata ngkha 30-33 jonani uzai ngmani yaglo guru dujona tongmani yaglo je monomongol ni tongmani santi kali ni tongmani borok no ba ang yasakha yasak mani ulo ang borok ni nok rogo thangka te borok bai ba ang bebak no surijak narok nei suklai jak narok nei thangka jaro pheba mungsa pano abo bai ang hamlia paithak gai ang aba hekena 12-13 layei jepur 2014 phai sokpaika apurwa hamya tongmani no aje ang kaisana manane sekang apurwo hangkai je kabangma borok ani bagai surika je saimanai ma song baba songno borok sungka ni jaring bagai sung suri ne mana nei baksa catholic rok surika aboni yaglo hangkai je ani je mem ne khoraka tongmani kobita mem ba no bible kansar paika ang bible ok porika tai ang apuro khristoni thangsinai hinai ang apuro bukhane rok siltringkha ahaipono ang kaitano yasagi meya tongrakha tongmani yaglo hangkai tamkha ang imang rok punukjakha imang bo bahai hinggakai Jisu Kristo je posim bukhakni bo bini merano bengmani je lakhno tuyei bo treke himi phainai bana sapayo I angno nini bo pha nangano yasakti haikene hamnai mis hai klango haibona ang bono apro poito yasak sok maya ulo ani bana juk nukha paithago je kristoni Hambai je Jisu Kristoni mom nenai kaini ma phunango engkai Jisu Kristoni mom mungui je mom phunangmani je candle light phunangmani abong ke chungi tongkha pohon ngi tongkha pheba kristoni mungui je phunangmani a je candle abong ke thuithangka olong kai aprosung joto family kaisa jong poitok laika awon yagla ani apro mondirok tongmani ani motairok tongmani aborok joto no ang thibaika te aborok no joto no tuyo kosori ro holbaika ulong kan ang je kosori ro mani hingkai shonibari dino hingkai abo 2 tarik March hingkai 3 tarik March hingkai Sunday tiniti Sunday o hingkai tini Sunday dino ang tabuk no saitongo tiniti Sunday ono a kaitor no chung mankha hingkai chung joto poitok laika family kaisa poitok laika yaglo tamkha diaglo ang kaitor no poitok lai mani a je a horono kaisa cross kaisa imango ang lukha cross belai kotor ma ke boji nokla je jaga chung mutai khayo a jago kaijak tui phaika je thui gnang ke ang a imangni guijok bahai ang apru wanchuki se maya kho ang tamni ke elam bak se kam ke ang saimia ko bible no ti sang mukha suk apru saimia ko tam kang apru christian new christian beketal christian unjak apru ang asai ketal siko ulong kai tam ka ang ai imangni guijorok nang chini chonghor pastor we share klaika aprang simon ka abong kha Jisu Kristo chin bagai kalbra krista ka thuiri mani sipong ini ang simon ka ulong kai tewa ang 3 mas ni ulowa ga kai te kaisa imang luk nani klaika ai imang ko bahai je ang apul kai ang kabangma pastor rok bai chonghorok bai motha mondir rok no ani bumung norubai surileka ai pona ang hamya ulong kai tamkha ulo hangkai ang thuithasinai hiniroga wanchuk naikha hangkai a horo hangkai no a imango ang je beto ang thuo a beto Jisu Kristo phaika phai bong mai kok sapika apro hino rani mungko Shibakar nuk tamni bagai asab khabel ja tamni bagai nuk bakha tong ini bono sapayo tamni ke tawana di phadi gana wa hi bono linghorka tiang bin gana thangka
Gabo ani bokro ahai ke tanginai bano surika te suri bo salango neng hamnai ahai pon lenai bote kaisa kok salango tamni gai saksak thengero chukna hamaya I kok thairok ang apruo elam bakporia seni sekangno Jisu Kristo ana joto na hojak lairika te amoni sai sekang ana shaitan bo thungka imang tei tamungkha je Krishna sao je angno Jisu Mahadev sao angno Jisu Durga sao angno Jisu engke ang abono tuibo wanakha tammani ko aboni goijokno saimana bagai je ang khoroksa sini TVCU ni engge sini kok bani engge je samung tangai tana je worker sini kaka manchu jitno moito maklai ka ojago bini bumuno wa mati soka ojago testimony ni mo tamni kai bonang sungka apurungke bo barsno porika je korin songno sihormani arjago porinai apuru mankha je subrai hini kabang mana tongo ahai pono chin bagai khoroksono subrai bohke Jisu Kristo hirinai a imang ni guijokno ang saimanka te kaisa imang nukmani ka bahai je ang je puru Jisu Kristo no yasagai maskotal ngpruwo apruwo 3-4 mas rono unja azoro te kaisa imang nukma ka bahai je Mahadev Parvati Ganesh Saraswati Lokhi abahai ke borok soijona borok nukhung hisabe ang mai emong nukjak phaika Mahadev ke longi kanjak tamkha bono sapayo Shibakar nung Jisu Kristo ni yasakmani abono kubai kaitor bono sungsono sanamnai ni bo emongo salango tei bo amahai bo salango nung bono no suri thangsri tamni ke ang ga kai nukhungni Mahadev ngai janai se nung ano suina nangya tamni kai jengge norok ahi borok no kaisa keba cinthani power tongo hini asuk bo akok no salango Engkai abon yaglong kang Jisu Kristo mankha manbai hingkai tabuk ang tamkha bono poitok lai ka surika te ani sakni asori ro botruk abo hamai tongo te hamai thangka abon bagai ang norok no kaisa koimo norok testimony khrawai norok ni wana khana jang baba hai hamya tongmani ang kroksa hamya te boibai kobor ni jak tongmani se keba tamkha ulo hingga kai to man bagai ang tabu kirilia khina bo kirilia tamne ke elam bago sawo gathang tong sani jeana poito khone borobo thipana thangnai ang abona poito khlayo on bai khajane takuk te bukuk song norbo Jisu Kristo ne poito khladi Jisu Kristo ne poito khlai kai ni life wana thulung nai success nai ni je kama chang rong te saki pri manai ni hamira kamawoi ne ke sakka hamung nai ang thiri ka hamung sa dai tawa ang kai tini samung tangai tong ge musut no Hambai kai to no hamari klaitun kai to ne mung lobjak thun amen